Carly made to a lahar or dúspar, so tasig a han dinne gé go ra nach a mis go bheith chur ceisna ar Ciara Ní É. Tá a go fanna féin gur fila gríomhaí craoltóir í Ciara, agus ag bimime Johnny play ar coppla ceiste nacht. So tá a go nuair tá chuna ceisna bimime chuna ceisna ach mu ceisna ag dinne bhéal ar Ciara. Just strike live na fan orm van cad I know be an jury just kenil de Cora a best on fosta. So Ciara or do by kind of main character any stu get to bug food hien. So tu hien der kulra agus tu og agus in sin tossa agus in Gaelic any stu can Gaelic agus in sim sa Gaelic or dus. Gebra fad gur míle maithe go Ciara as an fáilte sin a chur Rome agus gur míle gatha goibh fad as tacht iniu tá sé go hálaí bheith kaint live. So yeah, it's Misha Ciara Ní É. So is so come on me curve me hin nahan gur chordom tosu le anam. So rugach me mar Ciara hínahan sheer iwad ó hin agus hínahan a bhí ar macláin fad mar Néill Gaeilge ag ma hismóirí. Well, I mean, Néill Gaeilge acu sa cuid nach nú sádan siad Gaeilge acusú le hána cuid éannig tá níos mó Gaeilge acu ná mar adbhálan siad. Bhí mé ar Scoil like nach Gael Scoilí agus ní mé ar Gael cloisteáil irid a chála greibh múntóirí a gom cinál a léirigh dom Severus na teanga agus tábhacht na teanga freisin agus mar sin chuig mé go cloiste Shéamuis nar bhí mé dhéige agus bhí sin an tábhachtach dom, bhí mé mar cinere agus bhí mar phríomh cinere ann agus hála nar bhí mé 8 go déanana na thuirteiste gur hiig mé, bhreaning mé an rud a bhí feici gom ná daoine eile a bhí ar na cuasaí Gaeltachta lom. Gur, anna cuid an am na daoine a dhéanaan go maithe an Gaeilge déanaan siad go maithe anna cuid rudí éagsúla, is nicléin maithe iad. Ach chunig mé gnearna siad dlí agus leis agus rudí mar sin agus nach nearna siad éon rud leis an Gaeilge riomh ríis. Agus mar sin roundig me se béarla agus Gaeilge ar an ollscoil agus rinne mé sin agus ó héine le bhí an tá orm mar tá anna cuid de a chóirde antóca leis an Gaeilge, so ní bhíon éon leiscéal a bheith úsáid na teanga agus tá mé ag scríomh in Gaeilge agus méle le blianta anuas agus orintanta bí me chur chlóracha I láthair do TG ceathair freisin. Oh galanta inta mai ar fad. So an rodil agad san cinil ibre seo a gcónaí, so cin ar hosaí an sim seo agad agus ar sprág in your bit ar leichú. Yes, dócha bhí spéisiú go gcónaí riamh a bheith ar an ordáin nó a bheith cinál le curvadí a láthair ach níor bh muína gom ar bhí mé níos óga. Ní raibh mé mar stage school kid nó aon rud mar sin. Beidir gur maithan rud é sin mar nuair haon tú an isbíon níos mó le rágat agus tuairda mí níos láidre agat. So is dócha na daoine is mó sppraag mé ná I déobh na Gaeilge daoine is saoil na Gaeilge tá meon ionach ag anna chud daoine is saoil na Gaeilge. Rudaí a bhaint amach agus I dhéanamh agus tá an lína idir an pobl agus na daoine a churann rudaí a láthair an taine ar fad agus bí muid ag measca, in amtí bíonn tú sa le fécanna in amtí bíonn tú ar ordáin ag gimachtaí agsúla. Mar sin is dócha just an meon sin a sppraag mé cumá le reintíine ach déting anna chud annacha lua agus an rud thláchan sin ná dáking den igen ar leir agus féin crosslam mé. Ian mai gur maigad agus so inis nó héimiid faoi na main hóisiilta agus há fecin tú ar TikTok tá profil tá tú mór le rá inis agus tú ar TikTok go háirthe idir mé héana agus má chairte agus ar YouTube plus so inis dús sin cin ar hosí tú sin agus cin dóin na míon tú alta daoine eile a sppragu chun bheith lethir leatsa ar YouTube agus na fi sin. Gur míle maithe go, tá TikTok ansprúil nach bhfuil ar sin cúpla mé hin just ní raibh mé ar TikTok agus bé an tain ordáin amháin nach raibh mé ar agus just dúirt mé okay caithfidh mé just géile inis agus mé ag crothú rudaí ach thosaigh mé amachgus dócha ar na meán hóisialta ar Twitter ar dús agus is just sin mar is féidir leat kind of an tweet a legan amach agus na focail ar fad a cordach agus an gramadach a cheáil agus le heolan tú é. Ach tréis cúpla blion thosaigh mé cúntas YouTube mar dúirt mé bhí mé ag fálam Gaeilge ach castaigh na rudí a bhí bhhelam a gomsa
léirú do dhaoine eile a bhí ar an eiste céine, so thosaigh mé strat ar bannam what the focal. Ina mí me gníú rudaí a bhaineann leis an Gaeilge agus na Gaeltachtaí agus saoil na Gaeilge trí chéile. Agus bhím se actually really bhí meid tafad a sin níos luúthe aniu, bhí meid tafad chlór faoi conimid na rinne. Ach bhí meid déanamh cinál gachrad faoin spéir, like tá spéis chréasach a gom is a Gaeilge, so níl déire leis an ábhar a chruthíomsa. Yeah, because the mission in you, they make Lord Macarja, agus George make Lord Slata and off, agus Hiol Macara can do the TikToks. It's a chance a good for onion feel like it. Oh, yes, just make Lord Slat and off, agus we sure oh no way. So Skylar Haynes and yeah, Tashi Tatusa Seal the Gilliga Equas go hard head Mariala Dini Cosalata, agus to spragging the pot the Dini Oga shot, agus Nadini left Gillig. Because in I'm Natasha Jacker, Dini Oga as Spraggy. Ignisha agus but nerd tá sé Johnny Ruddy a winning le gach dinne to should like after big part one. Into my so Jay foi Aerach.Aiteach agus Gaelach Chonic mission or YouTube so good foster so any stu fishing foster. Yeah, Aerach.Aiteach.Gaelach sin core grúpa alína a bhunaigh mé héin agus Carolum dar ban own McAvoy. So is nua craoltóirí with births, Dini a dalam Gaeilge níos déine sa saoil na nartógu le Gaeilge. Ach cumála sin is Dini atach am with agus úsátar an focail atach inis is focail nua é, so fadó cílig sé aisteach. Ach cosú leis an méarla an focail queer, bhíoh an brí aisteach faoi agus leis agus beidir go bhfuil sé aisteach ar lí ach sin an fá, so bhunaigh mar Aerach.Aiteach.Gaelach mar thugamar faoi deara go raibh go leor daoine le Gaeilge a bhí atach agus ar alíontóirí iad freisin. So meascán de nua-chaintóirí agus daoine ón na Gaeltachtaí, agus bhí mar cinál tréis gréasán a chothú leis na daoine seo ach ní raibh aon grúpa crutha a gcuin, mar sin in fiche chuirmar an grúpa ar bun agus bhí tugra a gcuin in Aerachlan na Monastrach an céad tugra a bhí a gcuin le chéile. So tháinig go leor daoine le chéile, daoine a bhí leisbeoch Aerach déagnéasach trasinch gnách, agus daoine a chhlaachtaíonn go nóir cinálacha alína freisin, filíocht agus aisteoireacht agus gach cinál ruda. So sin Aerach.Aiteach.Gaelach agus tá muid trabhalinn ó hinne le ar thugraí agsúla. Into my agus in mion daoine páirteach cabhal na daoine seán na conaí mar siad ar fud na tíre nó. Tá siad ar fud na tíre agus tá siad go héidir náisiúnta freisin. Tá sé an bhá is tócha gur as sé mar sin marall ar COVID cé gur chur COVID stopping in anna chud bailí cabhraigh sé linn a bheith fás freisin. So tá an cuiirceil córa an freisin sin cinál grúpa pobl daoine a bhíonn sa bula suas de chéile mar bheith curcail córa ann ach tá siad queer nó cinál is allies iad. Ach tá an cuiirceil córa ann agus tá Aerach.Aiteach.Gaelach ann agus bíon tá go leor daoine tá buinteach leis an dá rud ach bíon muid a taú le na chéile, le nuair cruthíonn daoine in Aerach.Aiteach.Gaelach alín is minic go gcuireann daoine atá sa cuiirceil córa spéis ann. Agus tá build an cuiirceil córa le fáil ar fud na crinne freisin. Yeah, agus cad é rud a dhéanann siad player who? Well an cuiirceil córa bhíonn sé ar siú gach darna ine. Ní bhíonn se aige chomh minic céine is a bhíon le linn na daon glasála ach bíonn siad ag play gaciile rud bíonn sé an spríúil agus éon orgamí mé bí me goide an tamar fad, so just bíon go leor spríle sin. Is minic go bhíonn sé dorá go dtí a cethra ar maidin. I know, because Kyle may face sin agus sé bh Lord speak má cheangal idirling nuair sé gobar agus Kyle face or Jerry and Cora sin. Agus cloisteáil just cén isgrúpa at a páirteacham tí sin simú. In Aerach.Aiteach.Gaelach is dócha gohfuil gach duine tá gach duine thar 8 tá páirteach. Níor phléim a riamh isgrúpa ach beidir bíonn sé níos éascanar tá gach duine thar 8 mar ní gáid play le tá sé difriúil tá tú play le daoine óga. Ach bíonn se agus ón ag caint in ammantí ag ócáidí do dhaoine óga, ag tuair cainteanna do dhaoine atá atach atá sna déige agus daoine le Gaeilge ach go háirithe.
into mai, cos nuair déine cos lata an sin ag Johnny player na rudí sin sin an glo sin níos fosa do dhéagarí agus do géine yoga dé oscail sif an mar sin. Into mai ar fad. So ag bugí ré ó sin cé am tú gobar ar rudder bí ar leich ag go momente cariad na panle atá gan mahan seo? Yeah, tá mé ansásta gur chuirtú an cheist. So tá nuacht mhór gomsa féin agus ag óhan tá méidir gobar ar thugra ómhór léirú a bheits ag dul. Well, ní bhaid sé ar státe is léirú de cinál ag an eile é, ach ní féidir níos mó rá, mar bhaid sé buintach le féile mhór a lína i maiile clia ag deire bhí bhanfór. Ach tá méidir có-ibrú le daoine eile ón gcóirgrúpa Aerach.Aiteach.Gaelach. Agus dar nó é buinn sé le téma atach agus baid sé i Nghailge agus tá mé sú go mór leis ach mas mála daoine má taine ag fechan siar ar seo mas mála cuineál suaslinn tá méidir Twitter agus tá YouTube a gcuin agus ba gachrod cinál fógarthe sin in machtama. Mai is mai go first mai na go from an question in mai agus lu an sin community ag tastal so to couple action sin Ciara and will jeshin a tastal agat mai an plastic agat to be ag tastal ar fud an dawn lesson tá sé spéisiú bhí trá ann gomín ag tastal tá sé dachar smína bhar na leihananta sin is nach bhfuil se bhí I mean Tá amcata go me Philadelphia ag múna na Gaeilge rinne mé Fulbright an sin, agus bhí sé go thúntaach rinne mé cúpla gig in Nua Aerach agus is ionach an rud a bheith an é sin anmh tá an Irish Arts Centre an sin, agus déanann siad rudí iontacha an sin. Agus tá rinne mé gig san Roiséal do gaillimh fiche ar bhí an seola ar siúil acu. So like bhí cúpla rud anna like glam a gom nuair bhí mé rálam féin, whoa, cantá ag tarlú na héal, tá sé seo dochreite. Ach is fada ó hin, is fada ó Harlainn rud mar sin tus go muid sáin hasbáile. An rud déirnach a bhí mé ceapí anmh ná gig ar Trafalgar Square ag go lálapóric fiche. Agus sí me se chuna bhéir ordan, agus sí mé ar bís agus curc ar ceala de bhór COVID. Halló sé rééis. Beidir go mé an jesin agus a rééis. Ianta mai. So tá mé grihamach as na ceisna seo bhí ní mé géirí na ceisna Ciarna a chur ar rééis rééis. A má ceisna ag duine bhéala ar Ciara ar na réit a pleite a bhí hana féin? Dúir tú go raibh tú i do cónaí ag géirí agus tá tú ag bugadh go galamh so cad atá siúil lei sin? Gur má go English. Se bhíos a géirí mar gur méid éilú ó COVID. So chuí mé féin agus grúpa cóirde ann tá cónaí ar Carolum in íomhráthach sa Gaeltacht an sin. Agus tarlíonn gur bas an Gaeltacht céine do mé cheanathair. Ach fuair sé an bás solar of mé inán really leirt mór an ach braham ceanga leis an áit agus tá sé go deas mar fós fecaní mééis na siopí agus deirn siad aníam thu agus tá sé is bralam an ceangail sin. Ach bhí mar an sin faoin tua agus bhug mé arás go bailíá clia marall ar séisiúr an tairí go bheith tachtasteach mar sin ní raibh an tach ar fáil a hiile a géirí ach Bhí mé géirí bogad go gaillimh agus hitte sin hit an tón as sin, bhí mé déanamh beag an ibre le drám in gaillimh. Ach inis tá mé ceappa beidir gur mugí mé go béal feirste. Mariale, tá mé go mór leis, tá an cíos níos réúnta agus is áit nua dom í agus tá cinál chur amach go mar an gantar méall ar an Gultarlinn agus na daoine a bhfuil ana go marthú an sin. So sin ma flean tá méid lurgtí má tá ana céine ar aine nó beidir go bheici tú mé timppel béal feirste go lua. Beidir go dhéanana tuarspag an seo. Ní bé tú an ispéine á ben feirste. Ní bhaid mé an Beidir sin an ggéircéim atá tá antá sausage wars. Ní mit bíine ar nó so vegan sausage roll sin mar síl. Agus émar nó ceist agus sin? So
Chuck Heston rear nach one and the kids see her. Well, actually, Bravam and Neil me has sasta. Peter kids the kids see her. Ara veshin galant and Demeha. Oh yeah, dating is Shani and Nima Olive Shin and I. Yeah, I mean dating really keen Yanov. Cadi and he may. Does she dagger or Gertrude and spot the who? Okay, no Neil fun or Shani. Okay. They don't need staying, my hog and reading coom there. Bangalore. Hatchin and Kion Lomogus limit in arena 2 feet for the DMs. Oh, Sha, and he's just not that into you, or you can't be DM. Peter, she did my big on this. But the cash dog or O'Heave, agus tú the van óg agus beidir nervví tú níos oige nervví tú de Colleen Kennel óg agus Aerach Kennel Ken tá sim agus sa bhaid má Ken Corley a bheits agat hinne na Colleen óga Aeracha hart fan cheer fad. Is a cheer shock a specialty. You know what bit will she be dúlanach galore. Is tá sé an dúlanach agus is stocha rud amháin a there hing ná gan a bheith roíon ar hu féin, you know, capan like dumsa Daring se go mé dé gnéach, so Keelín sin go meid spéisi gom I bhir nó im rá like ní bheith is gom. Ach chun an éar rá ceapan go maná níos deise, so is mó spéisi bheith a gom sa bhrá go hundúil. Ach thóg sé blianta mééis sin ar fada ebrú amach, mar dar nóí, you know, tógtar muid I brandú ar scanán ina míon fér is mrá ontú sinna méid go romansú, agus ní eicmuid éon samplaí eile de éon rud eile. Agus mar déirtar faoi anna cuid rudí, if you can't see it, you can't be it, you know? So it's five le hanna cuid maná braham, mar ní bhí is acu conas play le ban eile, mar bíon cin an rialacha sa suci an go gaithí an fear gach rudí dhéanamh, agus kind of taken tú conas play le rudí, cos tá an script scrífa ag an suci hana féin. So, I mean, tá sé sin ar fáil an roundabout, an rud agam is dócha ná like má bhreathan tú rud ag in de crí sin an rud is tábhachtaí. So má bhreathan tú go bhfuil tú atoch. Tá tú, you know, agus ná lig de aine rá leat nachhfuil tú. Mar go bhfuil siad sin asúil a rud ag an eile wet, you know. Is ó mí orgamín daine rálam like you don't look queer, you know, níl an cuma earth agus like bhí trá anna a héal gur chuir sé sin ag machta mé ar feid caiiciise ará beidir nach bhfuil mé beidir nach digum a bhíonanta féin ach no, ní higgin aine do bhíonanta seachas tusa. So sin an rud a deirhing le daoine agus, you know, tá sé go másal tá nniu ann tá iridan daoine ar TikTok agus ar YouTube agus rudí eile agus bíonn siad a caint ar a saoil agus, you know, cairríonn sé go mór a bheith I deagháil le daoine mar sin ar an lína. Kinte. Agus an sin an príú sprec nó príú aim at agad Ciara cinneal an chapter at sin hóirteach agus tú ag scríú agus I do coide brenn sin an príú. Yeah, tá sé spéisiú like deirtar go bhfuil céit don níos mó do chuoine in den lucht REIC sa phobal alína. Like ní hé go bhfuil gach duine atá atrach ag cruthú alína ach as na daoine ar fád atá ag cruthú alín, tá céit don suntasach acu atá atach. Agus, you know, buineann sé sin le bheith ag déanamh bhíoreacht a cíal a bhaint as de héal agus de bhealach céin a dhéanamh mar, you know, hiigméin ar mí níos óga nach raibh na gná rudí wem. Ach chuann sé sin anna chud castachtaí de héal mar tá meic na gná rudí wem. Ní bhéin ag scríomh, bheith is do a posta gom agus fearcéile agus páistí, you know, agus bheith gach rud níos simplí ar lí. Maybe tá castachtaí I buinte gach cinál síl ach you know, nuair is gáid aithna chuirt féin agus de bhealach céine dhéanamh, is dócha gur bíon domsa a rénos cuid den cúis go grothíim rudaí mar ní eicem na rudí sin sa saoil, so like braham gur gá domsa na rudí sin a cruthú. Go háirithe is saoil na Gaeilge, like bhí trá ann go raibh mé rá, like, you know, cén fág a scríbhm in Gaeilge, nó an bhfuil sé tábhachtach go mbeidh ábhar REIC in Gaeilge ach is dóilm go mór go bhfuil sé tábhachtach agus go dtigan daoine gur féidir le a bheith atoch agus a bheith ina Gaeilgeoirí ag an am chéine agus nach dagan an dáróid sin trasnéir a chéile. Go cinnte. Agus sílan gur sin an rud tú híonn agus na grúpaí eile cos le ag níceach mar hapla duna daoine cos an leibse ag codú leis an daoine óga mar an amna maithíon híon agus muid an seo go háir as a dúirtear go bhfuil cinneal dearcaí ag
déagri or le gur rod sean amsathe an amna an Gaelach. An éontainn sibh lei sin gur sin an cuma a tear an amna, but dú híon agus na daoine cos ní tap drastal mé scoil na níise so aithniú go méir, but daoine cos lei sé tá codí lei sin rud uair seo atá cardé, agus tá sé fear for white. Mai an má ceisna ag duine bhéala? Gata níl an takeí. Í mar ceisna ar bhéala agad? It's dói tá ansam agus, it a chid filíocht dói Ciara agus réir níl ólas agam sa bhí chuirsa filíocht. To be just, can dói cad a sppragan who, can dói a chuir tús le dan a scríb, seo síl omlan uair fa hinne omlan na níl ólas ar de leir ag bur. Yeah, tá sé anspéisiúil, like hosi mé is scríb filíocht an bhí mé an óg agus bu bhealach just rud éigen like smuoine bhéigen all agus cinnal é a faáistú le é hiiscint ar bhealach éigen nó le marhearcha féin faoi a léirú. So bhí na scríb dáanta faoi, cad faoin na scríb an páiste. Faoi nullig, bhí mé gafa le dul níos nuair bhí mé ní sóige, so bhí na gcónaí i rá le níam mé gur bheith mo chun fásta agus bheith anna chud dáanta a gom faoi sin. Ach is tócad nuair a bhí mé dul níos gur thosaí mé cinál a scríomh faoi fáibanna sóisialta nó cinál éigóir sa soci agus rudí mar sin níos mó. Ach buidann sé sin leis an tradiisiún den kind of an slam, an poetry slam nó an cinál filíochta sin. Go minic bíonn sé cinál buinte le social justice agus rudí mar sin. Ach inis tá mé caitheann níos mó ama just a scríomh faoi rudí eile a bhaineann le a héal pásanta a ggéirí bheith níos oscailte. Mar is féidir lom a bheith i bholach taobh hir den a rudí eile. Ach má tá mé scríomh faoi fáibanna bhór an tucí, níl mé rilí ag duling leclumm féin ach is dócha nach raibh mé rilí sásta é sin a léirú as cuir an pobl go dtí le déine. So sampla is féidir am dáin leibhanis atá is dócha mar hampla den cinál filíochta sin beidir bhfuil mé níos oscailte inis. Agus anam an dáin seo ná iarmharacht. So in méle like níl béle ceart sin ach is focail é a fuair mé ón duine agus cílíonn sé the loneliness felt at Cockcrow. Ach is tháinig an focail cuam chunig mé, so bhí mé buinteach le grúpa seo cinál tuisgur chuirtú ceisbhí chunas a chumam dáin seo léróid mé an prósis ar fad faoin dáin seo. An ba mé an mar scáil an a roiint? Oh no, tá sé disabled, féidir. An Janni me is féidir tú Jannu hosti Jannu diet. Come on, let's do last second now. Just 30 second little hull. Let's see. Could you more for sure? Radio. Now, Ciara Ní É with the make host. Do you want to use Ciara? Yeah. Okay. Oh, someone say. Okay, so should a. So, fecinn sibh na picúir seo. Yeah? Sé. Yeah. So, bhí drám sa bhreatain bheog a bhí ag agrú tugra dar bannam triangle, nó tríantán in ratnis. Agus an rud a bhí ann ná gur chuir siad ceistir go leor fili dáin a scríomh mar ragra ar strath greengraph. Agus seo roiint na greengraph is féidirlumm kind of dullas Jack níos mó an is go bhecinn si bhíad, so tá capal an sin, tá bóthir an sin, like tá siad go háling agus tá siad an suúbnach ach an sin fegann tú an bhean agus isise an greengraffadóir freisin an sin agus an cean dearnach seo sin an craoltóir gealaí má ecinn si bhéh sin. So léhi mé an dáin is féidir an teach a ágáil ar an scáil an freisin. So basically thosig mé i déana bhíocht dáin a scríomh faoi seo agus bhí mé ag díriú isteach ar an tíorcrach agus ar na hanmhatha agus ar áileacht na tíre. Ach bhí mé a séine an mothúcáin a bhí ionam a bheith scríomh faoin man agus an spéise bhí gom sa bhean. So deire bharrtaigh mé bheith ionrach agus scríbh mé dáin faoin man agus seo an dáin iarmharacht.
Burras de scríomh fí chuirdib an chapúil, is suaimhneas na túthe sa clapthol is bog, na an bhean ina lí, is a slinán fiáilte, cuair mealtach a droma, a crumáin, a cum. Míonta mo chrí ní minic a riníam, ach mús glíon na maise mo rócas lum. Is mé an churán gealaí, asúil le bhealán, is cuioine manacht, gan í taobh lum. Agus tá legan béir a go man léhí mé sin just má tainnig fecintir. So, I mean, it's astrachan differule, but solitude. Much easier to detail the horse's thin withers and the tranquil pastures under soft pastel light than the woman in slumber, the poke of her shoulder, her sensual curves and waist so slight. I rarely exhibit my most ardent wishes, but her beauty awakens my aching desire. That crescent moon is me, yearning for fullness, and tonight I'll howl without her by my side. Galanta Ciara. So, sin sampla there were the keen to scríomh me. Agus an próséas a bhí taobh here de, agus cinál léirí an dá sin an próséas freisin. Ach tá sé có ábh agus tá sé braham có nucht agus mé á rá, ach just sin mar bhreathan daoine déan an airtá siad mo cantos cuarantíal, so tá mé déanamh a gan bheith chomórtha faoi sin na rudí mar sin. No, bhí sé sin galanta an dancing into my. Agus in sin an bhíon sin in a chodí agus tú ag scríú cén dói hen tú an Scríbhneoirí DCU, nó sin a chodí na picturí bhíon sin nó cén stíle tugad DCU. Well, rud amháin a han an go mór faoi sin ná thug siad na picúir dom agus dúirt siadm go raibh ar an rud a bheith gunta, mar bhí siad a déanamh lerán beag as agus bégan dom clí le rud a cinnt ach so mar sin tá mé déanamh iirecht a níos mó de sin a chur a bhaim a chud Scríbhneoirí de féin agus gan a bheith scríb dananta atá 5 nóméid ar ad. Tá ceanna go atá 5 nóméid ar ad cean mór fada faoi mo cíocha ach bhra mé go raibh ar an dáin sin a bheith fada. So in amantí tú fanna leis. Tá sé simúil an rud a dúirtún sin agus tú ag scríomh agus a rán dan sin go bhaid tú into lum canal gur nach tú de anam híon agus just chuir sé gibna tú nuair a bhíon well an scríbhneoir Cónaithe han Cónaithe conta bín ag scríb scéalta agus maihim agus Peter go sé tuairt ag tuairt ag le radio agus bhí sé rá go bhfuil sé cosal a monster like bhainna sí used as kid gach gré de saoilsaige agus kennel plan sé is cuma kick a person de agus cuma kennel an dóid déan sé bhaim ar a kid winter héan agus na daine bhil graig a dóibh agus mí sin sin agus tú de alien tour cai hí go bhfuil kennel tríadolf really tromman ó híh sin de. Yeah, tá sé spéisiú mar aithníí mé sin inis go mé beag an ní sinna nar Harlíonn domsa a héal denam cinnal mínadóireachtarthú ar wahala saothar a chruthú as tú agus is minic a gur an daoine ceiste ar Scríbhneoirí an fíorscéala seo. An si bunathe ar achtrií a hála ach an rud a déir me gcóí ná tá chuile rud a scríbhann bunathe ar achtrií a hála just cinnal denam se na mothúáin a bhí anm astrú nó denimiid mar bhfuil mé nocht a glán amach déanaimiid a astrú nó déanaimiid a haú ar bhealach difriúil i gcóí ceafú tá cóbhá ann leis an gcinál Scríbhneoireachta or le gach cinál Scríbhneoireachta caithí cóbhá a bheith agat le duine eile nó agus amse bedagan sé sin ar fád ó do bhthúáin féin. Agus go dé mar wahí do cheolach agus de cardide den Scríbhneoirí ag an tús? Tá sé spéisiú tá ce rud ag an cin an nóireach faoí nach bhfuil go mín tú ag scríomh just mar rud tá sé cin mar dúir méid just tá sé oscailte tá tú rilí do a féin chur féin amachchan sin cinál os cuarantíal. Bhrá mise i gcónaí go raibh rud ag an cosúla taachtamach mar bhean atach agus a bheith taachtamach mar eile. Mar is rud cinál bhrá mise go raibh sé cinál dáíra ará is scríbhneoir mé agus ba bhlam go léhí daoine na rudí a scríbham. Ach ní lei go an bhainn sé sin le bheith
iad éarnach, níor bhfuil go gappa chéine bhfuil notions arm. Yeah. Ach de réir agus méid dul in níos braham, tá mé cóbuíoch gur féidirm a bheith ag scríomh agus tá mé cóbuíoch sin go gur an daoine spéis ann agus is mór an nódom a bheith an é seo a dhéanamh agus tá mé ag dul in náíocht mar tuigem go bhí mé bás lá aigen agus braham gur códom na rudí atá rágam a rá isis. Ní bhain gur cóir is gá mar ní bhain ag báis. So immer mo ceisna eile agus tá an mé an a gcónig ag eile tá seo intí simú bhí mé deanúhétas na sin a mion tú ag scríb filíocht bhhain nó a mion tú ná ag scríb form eile le beidir gar scéaltaí nó ar scéaltaí nó. Tá sé spéisiúil an rud a dúir tú príálam tobín mar dar nóí is rud amháin é dá a scríb ach rud umláin eile dain a chrothú agus na charachtar a chuir stachain agus ach chunig mé agalah le deireann ní gríofa le déanaí tá sé se dochreid má agus an leabhar sin a gcósan na tros tá sé fá an ahantas ar fud na crinne agus is brala mé sin eáil. Ach an rud dúirt si ná ag ribbe sin bhí si scríb dáanta den chuid is mó ach bhí páistí beaga eici agus ní raibh an éiri sin ama eici. Mar sin tá sin níos éasca dáin a chur le chéile agus a chur an agur agus a chur amachchan sin ná uorscéil ach ceapam de réir agus í i gimach léhí a scríb go raibh níos mó ama cí tuis greibh na páistí dul níos agus beidir go bhór si takeíocht don ggóir le alíonn rud a thug níos mó amadí si sios ag an mórt agus de thuirintí a chlé a chahabh leis an leabhar. So braham cinnte go bhfuil sin a gceiste mo cuid se scríbhneoireachta agus go mbeadh sé scríbhrodí gur féidirlumm a dhéanamh. Ní bháin maral ar cuasaí ama ach tá sé sin ann mar darna bhíim sé gobar ar cuid mhór rudí eile seachas an obair crothach agus ach cumála sin just an faide agus an cleachta níl sé sin a gom ach le rud níos mó a scríomh. Ach mar dúirt méid tá mé scríb léirú ba sé tro an nóméid arrád le a cara ón McAvoy agus ba sé sin ag taachtamach ag deir mí bhean fóver, so fiú an mórach támuid chun an láir fád a chahabh le chéile ag scríomh. Agus cumála sin ní féidirlam éon rud a ráfuí seo ach ba mé ag scríomh script telefíe de strat telefíe ach ní féidirlam méid rud eile rá. Ach tá mé ar bhís sa sin freisin. Ar dóid mai hé. An gannatí rud a bhéal here seachas an scríbhneoireachta an gannatí rud a bhéal? Yeah, bím sé ag déanamh golóirí difriúla. So tá mé lán aimimse mar scríbhneoir mar déirtha. So hála nuair a déal mé ón Fulbright, bhí mé gobar mar bhrúntóir ar fá bliana an sin agus nuair a déal méid just dúirt mé an féin, tá sé cumaithe gom díú isteach ar na rudí a haithníonn slum ar fá bliana agus féchant cad a Harlíonn, so rinne mé sin agus hála go raibh macéid de gom bheith mar lábhar telefíe gom an bblion sin, so rinne mé chlór ar bannam tabú agus buin sé le cinál ciberbulíocht agus stiff ar lína hí sin ar TG Cahar. Agus in níos sin rinne mé chlór eile dar bannam saoil trí Gaeilge, so actually thug mé cuairt ar bhéal feiriste de sin agus bhí mar breúir gachar atá déanta go bh thuig ach bhí sé sin ar aus freisin. So denim se láthróireacht ar rudí comá le bheith ag scríb agus a denna cardlaní agus chuna láthair agus na rudí sin ar fad. Íon agus craoltóir in an firste? Bhí mar is cultarlinn dar nóí agus cumarach go radioáilte, bhí mé kind of soir le. So thug John Boy tourist timp na háta doing. Agus bhí mé ar bóthir seoig go freisin agus fi sin ar aus. Yeah. Ar dóid agus nuair tá tú ceap an seo le bheith de chuní mata gur i bheith de chuní sa ceantar sin ar bhthir na bháil agus fad na háte sin. Cinnte, bhí mé caint le Carolam níomh agus dúirt sílam gurbééis sin an áit. I mean, sin an áit ar mé breanú ar rénos tuis nach raibh mé rilí I go duna eile de bhéal first a riomh hana. Ach sin an áit a bheits mé cinnte. Ar dóid sin an is far.
Ciara, Louis tú sin, were to glacti blian amach agus den hánig deisna, agus bhí mig deanú iantais, bhí mig deanú iantais níl bar agam, like deisgurt na hÉireann, an bhfuil mór takeíocht tucha de aliantóirí, nó an dóile de méhead a gúnaí aber stadiaithe, nó is asna, nó is a garmis fiú, níl is agam a mé chili takeíocht stadón, ó chili takeíocht óna institutí eagsalachta an wat cinnal ag snáb an aon srúhan seo. Níl is a gom, cai mé rá, like, is tócha bhí an tá an bhbliain seachata fuair mé ró iontacht mar Scríbhneoir Cónaithe le DCU. Mar sin bhí rud éigen cinál seasta a gom agus like, an don bhbliain a bhí ann bhí an tá dearg lom gur hiig mé gur si sin a gom agus gur mé an a bheith cinál ar mar chumpóir leis sin. Ach fuair mé Agility Award ón Arts Council, so cad é sporánach lúfruchta an Gaeilge bhí sin. Agus bin le piasa Gaeilge olbhúd an Aerach so sin an piasa a bheits a gom san eile mhór ag deir bhí bhean fómhar. Rud a cílíonn gur féadlumm beag an ama a chahabh leis sin agus nach go mé ró mhórtha faoi airgid. I mean, níor bheith cad bhí an €2,000 ach like, tá sé sin ar aus. It's omíor gur raibh mé ag olbhú rudí gan éon fá agus an sin, current to the cruise the animus is stig on to ach bíon costas le sin, ag gcónaí imalaí agsúla. Ach rinne mé dearmid de lua freisin gur mé gobar ar cnúsach filíochta, má céad cnúsach. So tásúla gom go mar sin a tacht amach an bhbliain se thugan. Ach tá sé granmhar le mar bhrálam sunraí gacrad a thuirt ach just an chuig go mbíonn sé. Ní féidir a bheith caint ruí go bhfuil cead. Yeah. Take him with sin. Yeah. Ach ní lista gom, I mean, luigh tú imar an sin, like an meic sin níos fearr bheith in átacha eile. Cai mé bheith cliste freisin, agus sin an fáin go méid smína bheith bóga go béal feiriste, mar like tá an cíos docreide i maiile lia agus like gohorathe le linn COVID níor a bhéin cúise bheith i mo chónaí an seo, agus sin an fá dréimigh mé lom go ciarí. Ach tá rudí úntacha ag tarlaúint mé feiriste tá foiineamh sa chathair agus bhrálam, le sin an fá go bhfuil mé buga an cumá leis an cíos bheith níos iste. Like, is féidir an buga áitir bit a bhfuil cíos iste lehann, like déadam nó go chunda lítrama ach tá beocht, níos mó beocht do bhfuil feiriste béidir. Yeah, cinse. Agus bé neart deisna in sin ditse cumáid agus bé an táir lot tá first fásta le fásta in sin. Good. So, dyn nhw bhéala, tá baint tu sé deich ní a hocht in is, so tá an gromid go tús a chuilis na teisna gan chuig gomid, má ceisina ag dyn nhw bhéala, seas mé hí an sima. Ciara, má bud a bí eile agus le play i an ar linne, má bud a bí eile ag tarlaigh, tá an go bhfuil neart an sin, but... Tá mé déanamh bhíochta. Ní bhí im riamh in an smína bhéir rudí, like bhí daoine chuceisina ar going like cad éir bhfuil tú a gobar agus ní bhí in an smína bhéir. Is tócha, tá blog a gom Ciara .wordpress.com agus cuireadh man cuid is mó de mo cuid glúiseachtaí iníorsa ar sin. Like, an ceol atá le blog ná weblog. Agus like literally sin an rud a bhíonn sa dhéanamh gom is log é den obair a bhíonn tarsúla gom, mar úsáidm se é níos déanaí le a CV a lína isteach cuiníam gacrad an sin. Ach má bhíon éine ag irí cuineál suas le aon rud atá tarsúla gom san ag Aerach.Aiteach.Gaelach déanam Aerach é chuirníir an sin, agus ba siomh Aerach.Aiteach.Gaelach.net le seola go lua agus ba sunraí ar sin den na bhuial ar fad, agus na rudaí atá ar siúla acu agus tá golóir ar siúl ag ar mhuial. So ní féidir smína bhéal. Sí agus tú ag táiseach amach, leis an stáiseach an tú dúil leis an méid takeíochta atá agus inis ar haimsna go róta go bheith go mór seo, nó? Le Aerach.Aiteach.Gaelach just chuir sé iontas an dahanarm agus like tá mé co-broadú las agus is bralam a bheith co-ibrú le ón McAvoy freisin, mar
nuair tá déanamh rudí lom féin, uanta bheith lag bhisnach airt or nó ní creadthag ar féad leat rudí anmh ach nuair bhíonn tú le duine ag an eile, is féidir libh mallar tú agus bíon foiineh duine bháin láháin nó ag duine eile agus cairíonn ón lom cinnti anmh agus cairíam leis. So caiim mé rá is brala bheith obair leis agus tá mé súla bheith déanamh níos mó i ggófartíocht a daoine eile amachchan seo. A Ciara nar chuirtú tús le REIC sa ceol dul si is cin Cas a dánig an smuintú sin cad a sppraig deit tú sa chur leis. Tá sé spéisiúil, bhí mé trééis beag an filíochta dhéanamh ag electric picnic so phobal Gaeilge. Agus an sin bhuail mé, so bhí mé faoicheolachar Shéamuis bara í Súlaháin agus Marcus Néill freisin. Is tá leabhar nua ag Marcus inis tar brenn spásas sé fíor spéisiúil agus tuirgnamhach agus difriúil. Bhí mé goire agus mé á léamh, so is teist maithé sin de haon leabhar filíochta. Denan Marcus rudí an spéisiúil ar an ordáin, is ealaíontóir amachchas amach é, agus bhí mé trééis eáil ag imram an féile litseocht a Gaeilge sin, agus ag electric picnic féin, agus bhí mé ní raibh mé riamh trééis Shéamuis bara eáil bio an rá beidir go raibh order bháin, ach ní raibh mé trééis leabhart leis fiú. So an rud a hála ná bhí mé leabhart le stúrthóir féile i Mhaile Cliaad ar bannam the Five Lamps Arts Festival, agus dúirt si gur spéis aici ihe chátheangach a agrú dá meid spéise gomsa é a dhéanamh. So bhí mé sásta é sin a dhéanamh, bhí mé i mun mástruachta an tám sin i UCD i scríb agus cumarsáid na Gaeilge, agus bhí mé ag smaoinemh níos mó gur bhfuilm níos mó dhéanamh leis an teanga, mar bhí mé scríb cinál slam i méle, agus bhí mé á scríb in Gaeilge ach ní raibh is gom céál le dul leis in Gaeilge. So thosaigh mé an ihe agus ceapas beidir gur bhainsáf a bheith ann. So bíon chuir mé REIC ar tuis gan dáin le Sorla McLean REIC anama. So filamór ón ó Alban é Sorla anna Gaeilge le hÉireann dar nóí freisin, agus bhí mé hééis staidir dhéanamh air agus mé ar an ollscoil ach chahan an focail sin REIC lom. Bíon sib seo úsáid níos mó ó thuaig REIC, rud a díal nó rud a REIC. Cadé? Cé? Tána mu in REIC cíiste. What am I just suggest in focal REIC cíiste? Like a cake seal. Oh, REIC cíiste. Yeah, so tá sé sa gáin ach just dúirt mé lom féin, is ionta chun focail é mar tá sé éasca é rá tuis go bhúmníonn sé ar nós REIC WRECK i Maryland. Oh yes. Agus cumála sin hahan sé lom, bhí sé fridafa mar focail mar hahan sé lom freisin mar bhí mé géirí fáilte a chur ribh gach cinál duine atá scríb in Gaeilge. Fiú má tá si bortha that they'll wreck the language, big ramada. Agus cumála sin níl éon fada ar an bhocail, mar hiig mé go mbeadh faibanna a gom do mbeadh fada ar an bhocail. So sin an tanam, so tá bhí rilí dul sios Paul Conín an seo caiint faoi ach hála an céad ihe in Áras na Scríbhneoirí in Mhaile Cliath agus tháinig 60 duine agus do léamh filíochta i mbíonn tá sé sin do creidte agus léirigh sé gur féise go bobbal agus in íag sin go tobann bhí ar an REIC a chur siúil go rialta ach tá mé cóáasta gur hála sé sin mar ceangail sé mé leis an bhiliocht agus leis an bobbal seo i Mhaile Cliath agus rilí cinál thug sé a héal cuid fór, agus tá mé anna bhuiach as REIC agus as gach duine tá éis teachtar ordáin ag na himachtaí. Ó buní oké. But tá sí simú go leis go struch lá cíar go leis go. It's just in a diniana so get a gash le REIC had it begin le imachtaí a parasúil agus agus. Yeah, so mí nóí mé beagganín is ihe ar an bhocail leabhartha at REIC, so bíon
filíocht agus scéaliocht an ammantí ceol amhránaíocht gachsáis rud. Bhí mé mail ferriste orháin sa Crescent Arts Centre agus actually an uair sin tháinig níoste ar ordáin agus lééis sé dáanta agus tháinig límógur ordáin agus can sé rudí le Astrachan de Bob Dylan agus bhí JJ an freisin so is rálam é sin le sulla raibh siad mar nícap bhí siad táte ag rec ag duine rudí glóta. Sin mar bhíon le daoine crothacha déanann siad leir mór rudí agsúla. So sin a bhíonn sa gceist leis bíon open mic ann so bíon cinál íhananta agsúla agam in ammantí má tá muoinú agam nó má tá agrú mar cuid de eile is cinál ócáid agrathe a bheith ann agus ba mé féin agus ilí pórtachan ach an sin in ammantí ní bheith ann ach mise arála gach duine. Targaí an Comhrá démórt agus denimid rec agus tuí daine agus tuí sé ordáin agus ba sé sacní hafir a Malta. Bhíon an dáró den ag brathir ar nócád. Agus thosaigh mé ihe bunathe ar thosaigh mé cummórtas an bhliain sicáta bunathe ar slám lúnasa in áíire mar chunig mé go raibh deis ann cinál just is do ordáin athirt do dhaoine rudí a crothú agus a chur amach agus formar antrálacha ó fudfad an hÉireann agus cúpla ceann ó th lear freisin mar sin leanaí mé ráig leis im léana freisin. Sin ar lína Ciara? Se cummórtas tuiscnach raibh mar an le éon rud agrú, so ní bhaid sé ar an dóigh chéine leis an slám. Is cinál cummórtas fí seán é agus sacuí sin kind of bhí mé géirí gnéanaine daoine aníocht leis an bhí seán cumá leis an dáin freisin, go mbeadh an dáró ag obair as lámh a chéile. Mar ceapan tá anna chud féidireachtaí a gcuin leis na meán agus tá níos mó gur féidir leat dhéanamh ná dtíor bheith os cuar scála, is féidir leat cinál scan an de hais eile a crothú freisin. Agus níl de rare cosachta so de rare cos an béis sin mé car hánig de céid hasí tú leis an síl filíochta leis an focail lórtha níos móna an focail scríbhneoir sin agus níl sogam an fear sin agus dearan go sé difriúil fásta cinál an focail sin cos le áan cinál a canú gus ní anan sin agus an focail scríbhneoir. Ja, ein tíim leat immer tá nuair eicem dá a churthing a láthair ar ordáin go hundúil. Nuair eicem é ar leathanach bíon anna cuid nach bhfuil le léamh ón dáin féin. Orintanta dentar scoilt idir a page poet and a stage poet, tá difriúcht down agus orintanta bíon daine ann a ceapam go bhfuil cean amhána cún níos fearr ná a chéile, so bíon daine ceapam go cinál ordréim ag buint le page poetry agus bhfuil stage poetry níos ísle ach go mín níos mó daine ag breanú ar stage poetry agus so just tána cinál stereotypí sin ar fá down. Cuid den fá gur thosaigh mé raic agus go bhfuil spéise gom san filíocht ó bhéal ná ceapam go bhfuilmid i dul idró an íseán sa saoil seo. Agus is bralam fí seán. Agus bhí trá ann gur ceapna greibh sin gur droch rud é agus greibh sin níos measa mar dúirt mé ná an filíocht ar an leathanach. Ach inis scríbhneoir rudí ortha a bheith níos fearr ar leathanach, an dáin sin iarmhareacht kind of marann sé ar an leathanach. Ach fós is fearlam sa iad a chur láthair, so féidir just gur malam sa bheith ordáin ach braham gur féad le níos mó dhéanamh leis. Ach cinnte bíon daine rá nach léon daine óga leabhar a thuile agus ach bíonn siad ag fécinnt ar íseán, so in ammantí caitheadú bualadh san áit in bhfuil siad. Cinnte sin fear ceol sin. Agus bíon daine ag léamh leir ach ní an méid céine daine is tócha. Go háirithe daine óga. Agus a mén tú canú an bogan tú an go dtí an man sin cin le mén tú? Ja, tá sé anspéisiú gníann tú sin ar mar tá cúpla rud scríbh mé árán im léana dar bannam árán gharlúdach, so dar lúdach sin ban réalta a bhí mar anam chara ag néamh bríd. No,
bhíoh siad ag roinnt labba agus dúirt nuair fuór bríd bás, bhí bríd ní sinne agus nuair fuór sí bás bhí dar lúdach ag géirí básáil leithí ar an lá chéine ach dúirt bríd leithí caithfidh tú fannacht ar an domhan bliain eile. So dáin si ar an domhan bliain amháin eile siad méid agus fuór sí bás ar an céad lá feabhra an bbliain in dhéag sin. So actually lá le bríd agus lá haar lúdach atá ann dá an tá an bhirt buinteach leis an lá sin. So dar nó nuair a dala méid sin hálaigh mise gur grá románsúla bhí atarthú. I mean, bíon daoine rá nachcha ach I mean, braham go sé an soléir. So scríbhme dáin ar scríbhneoir an fao sin agus scríbh ífaní bhórga báil eile de Aerach.Aiteach.Gaelach. Scríbh sí an ceol agus rinne mar tafid ar I mean, owner Shéamuis le linn COVID, so Néill an tafid. Coínta céine is a déideach ach tá mé an a bhródú as sin agus tá sé ar fáil ar YouTube in Gaeilge agus Méile. Agus tá cúpla rud, tá mé tréis cúpla rud a dhéanamh ach le ceapan gomíoch an agla ar magóní nach raibh mé mac golóir Cónaithe ach inis ceapan go muinn sé le bheith níos abí, like inis is cumlam agus is málam a bheith Cónaithe. Mar dúirt tú caiite de bhéan a leananch, go dé a degree caiite a leananch. Ca chuid bhfuil sin ar fáil a chéar a chuid a jogu linn joachtar sin? Bhíoh sé ar YouTube, ceapan go sé tá ceann in Méile ar YouTube the Liverpool Irish Festival, so scríbhméid óibh ach tá an ceann eile ar ma YouTube féin. Oh, right. Yeah. Okay. Go dé an tiidil a teir sin a rééis Aerán char lúdach. Scríbhí mé é sa chat beidir. Yeah, bhí sin ar dói. Feici mé ar do lehanach in Ba sé ar tatar ní dólam go léon rud eile leis an anam céine. Yeah. Sin éid scrífa. Into mai? Gur míle maithagah was an bléid. Go bhfuil scéal? Dúir míle maithagah, sorry, tá muid teachtrás nuair céin. Gur míle maithagah No. A chéar a gur míle mai agad híon as a bheith páirteach de glondar an ghfuil tú linnacht agus si cócó simúil iad agus is léir mar dúirt Ciara an sin gur spráig tú i glúnúir a bheith simach goine agus tá mar ta inon agam cúgartíag agus bhí ansam ag iad a cid tíhir. Si gananta sin eáil. Sprála mé sin na clúistá. Kinse. Fiú má chaide ní daoine yoga cean Caroline, beidir go bhfuil eithne gur hé cléanana ní choráin. Ó tá, se. So bhí sé canseart in news, bhí se oh my god, sprálam Ciara, bhfuil an bhéal ahar, but an ácht. So i híon, so muid a grúp chora, muid go tíar Cónaithe amach. Oh, glóir liv. Dúir hí mé le hífan agla seo agus bé sé gagur, but just ní roin de eici bé an seo an ácht ar an drochar. Yeah, hi Cléanna. Sídan cléanna go bhfuil mar tá cléanna go bhfuil óg agus tá sé tasú amach agus tá sé grégal sí an fach chéarna, so they're changing. Oh my god, like starstruck, and I was like, I know, Germination le Ciara. Current clean up the agalov done chlor sin sales she goilga and nervy me mil first. Yeah. Ní lis go man sé an sa cuid déirna gachtáis go chun bar bhíonn sé déanú tafaidir leir mar rudí agus ní bhíonn sé ar fad sa chlór. Ord van. So an fiisiom ceistechar an fiisiom ceist gaistechar tú cén dóid bhfuil aithne agah an bhirt agah ar céile agus agus Ciara tá an grú siúb le céile i Philadelphia, but an rú imictar siúil nó an bhfuil tú híon baintach leis an síl géalach i Philadelphia agus? Yeah, tá grúpa an seo daltaí na Gaeilge, so tá bunaithe in New Aerach agus New Jersey, agus so Sadell, bhfuil mé le Sadell an freisin, agus bhí fear sa grúpa sin Jerry Sweeney agus bhfuil mé leis agus bhí sé ag auditing an course le Ciara agus so
bhfuil mé le Ciara I Philadelphia, so tá grúpi éagsúla an seo san Ilanúr, grúpi Canada agus grúpi Ingnááid agus tá líont ann networks agus bhfuil daoine le chéile ó am agus an rud simú leis an COVID agus an daonlasáil bhí aláin níos mó achtraí ar imeachtaí arsúil líne, so bhí mar an chat le chéile níos mó ná riamh. So bhí sé sin go deas, so sin ceann na rudaí maith leis an bliain se caite. An Beiidir an tain rud leis an bliain, but so tá an lá daoine ag déanamh cuircha chomhrá ar líne agus tá sé an teach le chéile. Tá gá cearlanna a gom sa seachtain le daoine agsúla. So agus tá ag brintúsádas chun na Gaeilge in London tá nuacht bháil a có. Just podcréalta cúig nóméid gach seachtain ach táid ag caint faoi agus ag dissecting leis níos mó ná uair leis an thing. But tá ag brintúsádas mar cloisteáil. So acmanaí cloisteáil agus tá má ceardlan ag déanamh táid ag éisteach leis gan a léamh agus tá so tá na níos mó leis an glasán agus leis an nimachtaí ag dul ar líne tá daoine an nascanna a dhéanamh idir grúpna agsúla. sé agnéim sa déal bhí tas apáirteach sa cinema déala bhí a gine nniu sa déal an cin sin fhí le anam lecha. Bhí mé drastal mé ar dá ar an Gairdlán álíne I mi fára. Oh na rira héanta sin an dóigur thuile faoi gus chuí mé deagbal thuile duna go héanta nach sin just mar dúirt tú agus sin an chean duna bontáistí bhána leis le COVID muid le buúla le chéile. Agus tásúlagam go grinóimid cuid go mai imachtaí dúnar tá si tarm severe go mai cuid ar lína nó gur féad le daoine tachtasteach ar lína mar bhrúa an pobl ar fád a chailún amachchan seo. Né doing na nascan agus na an cadre seo dhéanú tá sin fear. Le Ciara bhí tas ra go tú ghlaú cursa inún fádraigh agus níl duine ar beán ó gunn fádraigh chun an dún tá chuile duine ó London agus. Agus an Idail, America, sure dói. Agus seo déamaon an sin am a Canada sin gaiinmh sa déanaún sin ó Canada. Tá sé aontaonnta Samuel, so tásúla go mar dúirtú a Ciara go bhharthaí sé. Agus tásúla go Ciara go méid tú linn agus tú just chuirt na hRNis go méid dé seo cin rudí a dheanú libh an seo gas lilan. Íonach bí deagháil. Beit go se. Agus chuimiid inúildíomh ar fad cadí anfar agus tásúla go méid nasc idirnáisiúnta anfásanna. So Imar an tasig géirí buhis a bhla daine gin bhí túáil chatgracht chugam. But yes, so bhhailin actually, well ar mu has a hort dit se chéire bhí sin ga aonta Samuel an Samuel agus tá dú le as éist leis an tafaidteo ar fad agus a Ciara fa a buth gur mag sa bheith a carlach bhí seo galant a neach chéire bheith a gan inacht. Agus gur mí agus chuile duine bheith páirteach galant mar dúirtih ón fodfad an crunn sé just glóite. Le a sin firmid muoinú ó an Community Foundation chun an Néill ar fad a chur le chéile agus ó hÁras na Gaeilge ar nói agus ón Chomhrá cáile an túr bhhain agus an dún. Agus ba éach déal ar siúla mar tá díon chusáin amach tá caint faoi
clan Leonton seo hart fan ceantar chaisleán Ellen ón tríomhéistíigh go dtí an cúighéistíigh clan bhagéangasa agus ihe mark bei papagéalta gom mat dinner be geantar chaisleán Ellen bei papagéalta bio agin bheit dé agin buúla le chéile agus an Céala agus ar an dónach fé cure bei Jacqueline de Brun ag towards kaint in Merle faoi the cognitive benefits of bilingualism agus bei sinnig sin for déine le páiste sílam nó for hinine munseí agus bei rud ar Facebook ar tróna de doni bei dimmerich so bei fisin Schulta so ní bheith sin biob bei sé fiolta ag a hochtachlog ar an dónach le dimmerich go réide agus bei sé glóir fanna chud sihir héan fasta agus an rud tá sé gobar ar faoi lethir agus bhí an áirtin rud ar siúil rí deir seach na bhúmaidir fada le go bhrú seach in hé seach nóáin so bei Curdlan agus bei sin Curdlan cucaraachta ag tasnú a mí man fór ag just vín an bar agus ar nóid just go siir Curdlan eile bei Curdlan Zumba ar siúil ag Michael ó Quigley ar an dónach. So Annakit Emily agus Curdlan yoga foster siúil níos sé ruáil chun chláirí le hais sin. Dói. Okay. Well, immergur mín mai agad híon na sin le rá cos ní cebhní ar sin ar chorbí gur maigad. Well, ceis ag dunne bhéal ar Ciara so na míon nó. No Néill. Okay. Well, Carly went to just le rá to make dúil go mór leis na rudí runde ligin clistil nuair tuí si atá in the runner box na slacht sna seachtaí amach rowing cosú ar dóid Ciara gur mé mai agad. Gur mí agad Ciara agus gachtaile a háin an just se bheith galna. Gur mágah.